Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero maginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tiya programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat niya tenga ti aldaw, ididating aldaw ti Huwebes, Petsa 29, ti bulan ti September 2022. May danong ka na kayo, ti sabali pa nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwate ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno agdalang kayo ti apo, ti lasod ti may isang oras, pari rin tayo parang diskutir, intay manen pagsisinukatan ti kapanpanunutan, dagiti nagdudu mga damdamag nasyonal. Damdamag lokal, pakiramanan di damdamag, manipo di jay, balasyo taawa. Dahil rin sa gana tayo apong, hindi pagsasaritaan, ti Marcos administration para ititawin 2023, na-aprobaran na po dito 5.2 trillion national budget. Manipo na po iti third reading, when third and final reading, ijay Kamara de Representantes. May nagidi dito, naragsakan ni House Speaker Martin Romualdez, iti pan nakaipasa nga insigida tinasao nga pundo iti biyang tiagin baba nga balay pagpandayan linteg. Kabayatan na barangay kansang gunyang kabataan eleksyon na po postponement iti detoy natratare na po iti Senado ken kasabay po natratar deti SIM card registration naratipikaran digitoy gagayem ken kaabsat iti sabaling bangir amuyo kadi nga adu kanupay nga barangay iti entero apagilian ti apektado iti druga. Segon na po itibiyang tipideya, 9.5 thousand gagiyim kabsat iti 42,000 barangay irintero nga pagilya na Pilipinas tet apektado pa ilaeng nga po iti druga gagiyim ken kabsat. So padaan nyo ba'y pagsasaritaan dito po dito pasabog ni Senator Tulfo gagiyim ken kabsat nga digitay kano gambling lords nga mangmanmaneher ti small town lottery dari STL babaen iti Philippine Charity Sweepstakes según ken ni Senator Raffy Tulfo dakdakkel tikit kitain dangem ti maited ti gobyerno. Nagbalin pa ya po nga takder ni Tulfo nga nasken nga maikan iti benepisyo digitay kabo to include collector siguro iti detoy nga paayayam gagayim ken kaabsat So amin digitoy pagtasasaritan tayo ken syempre apo live and exclusive makainuman tayo ti madadayo nga apo principal ti Governor Ablan Memorial Academy di Sulsuna, Ilocos Norte. Sekna na po kada ti concern ti maysa nga residente nga dagiti estudyante no rumuarda apo ket napating nga daw na ije kalsada nga mabali na mangitunda apo ti desgrasya wenno pan nakabekkel ti trafiko. And at the same time makidamag teto apo kalpasan nya dati si mabug manen nya damag ije sulsuna idi rabii nga adda ti pangta ti panagpabetak na taon apo kada ti fun run para iti baliw nga muling pagka reborn apo itibiyang ti turismo gagayem kay kabsat nakigtutay nga rin makita tayo dito post ni Vice Mayor Jonathan De Lara nga dakanumeten pangtay di pa nagpabetak dito sulsuna gagayem kay kabsat nga naitaon pa ya po nga iti parbangon na yuswat apo dito fun run manipo dito sango dito munisipyo ti Ilia Sulsuna nagpatinggan sa dito fun run iti barangay Santiago iti nadakamat nga ili. Dagitoy ken sabsabali pa tintay tratarening kami dasar kada kayo. Pasit po ti programa tayo Damdamag ni Berto iti dating aldaw iti Huwebes 29 di mabilang iti bulan ti Septembre. Yung kasangwanan yung irugi po dito yung hindi pagsasaritaan agyaman tayo kading sumaganad ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Inesti Department of Agrarian Reform dito probinsya kastamet din kay ni Ma'am Erlinda Ferminhood iti barangay Naglikwan Pasuki ni Ilocos Norte ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay Hawaii kastamet din ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iva Beach Hawaii ni Mayor Edward Buyet Kilala iti Curimaw Ilocos Norte ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto Ontario Canada
Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Spike, ni Dr. Alan Taylan, iti Barangay St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zacarias Flores Street, dito Ciudad Tilawag. Ken Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawag Street, Lawag City, babaeng ken Engineer Neil Jose. Dikita kayo apo ipatulod, ipawit, iti biyang ti Kamanilaan, kasama tin Baguio City, pangiramanan pa iti Isabela ken Cagayan, mapanin na po iti Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawag Street, iti Ciudad Tilawag, babaeng ken Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti Ciudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dan na palabas po ng siyam minutos kalpasan. Ti oras tayo alas 12. Idi dito yung gundaway kay inuman tayo live and exclusive ni Mrs. Josefina Balisacan Agustin. Gagiyim kayong kabsat principal po iti Governor Ablan Memorial Academy dito sa Sulsuna, Ilocos Norte. Kalpasan na po nga dati concern ti may sa kaditi residente. Siyempre lumablabas siguro kadati sango dati eskwelahan nga nurumwar kano diti estudyante ti Ablan Memorial Academy halos bukudan da di Mesa nga lane. Gagiyim ken kabsat di kalsada ket maamak deti nagpost nga adda mapasama ka disgrasya or mabikkel ti trafiko iti sangwanan ti eskwela. Sabagay gagangay deta dandani isumit amin nga eskwela kasta di ba? Okay. Naimbag nga aldaw mo Ma'am Josefina Agustin ni Robert de la Cruz detoy live ka iti ENR online iti programa tayo Damdamag ni Berto. Okay. Thank you very much. Ititad mo gundaway nga makainumanda ka Ma'am Josefina. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Good afternoon, Sir Robert. Good afternoon to all. Okay. Okay, so anati concern tayo, anati kasla no pa ada di posyo, kadati observation dati may isang residente anati kasla adda nga aramiden or mob ti liderato yo iti dati eskwela tapno no maliklikan di pa nakapasamak dati pagamamkan dati nagpost apo Agustin. Agyaman akman apo Sir Robert itintedyo gundaway ti Governor Roque B. Ablan Senior Memorial Academy Incorporated. May panggap kadeti concern iti may nga kailian tayo iti Solsona, may panggap iti kasi nga panag dalyasat nagitubing iti kalsada tayo. Well, may panggap kadeti nga ba nag-apo Roger, kan nga mailibak nga adda iti mangangay nga meeting iti munisipyo may panggap iti peace and order agraman kani Apo Hepe.
kasamot iti dagiti PTA tayo ikum kumantay met detiket na pagtutulagan met nga iti pa nagsasarek dagiti ubing mapalubusan ti eskwela nga mangiplastar deti kung kunata yung barikada from at dami pa nga barikada kada di pa nagsarag Apo Roger from 7 o'clock to 7:30 aging gana nga di makastek dagi di ubing and then after that may kat dagi di barikada and then into man no panagawid dan iti aldaw may sublimit lang indi di barikada iti oras iti 11:45 aging gana iti alas 12 tapno di kasta makontrol iti traffic iti sangot eskwela tayo. Okay. Ma'am, I'm Robert de la Cruz. Robert Agustin de la Cruz. Sorry, Sir Robert. Okay, agka-Agustin ta kasi Agustin ti mother ko and Okay, I'm proud yes, nga yes, nagbasa ak dita Ablan for 2 years, first year and second year, then nag-transfer ak yes, dito sir, ano. yes, sir. Okay, so apay maano unay na on your own observation na being the principal, mabikkel unay or na risgo unay para kaditi estudyante during rush hour, especially panagsisirek, panag-aawid both morning and afternoon apo principal. Alahan nga nalimit kada kayo Apo Sir Robert nga ti eskwela tayo at ti highway. National highway siya. Ket makita tayo nga tamit siguro iti kinaakikid ti dalan ti kalsada. Ket awan apulos iti kasla mabalin nga kaslang agbalin nga space nga pagdalanan dagiti ubing tayo no kasta nga dete agruwarda. Okay. No maipanggep ka di pinagruwarda Apo, maipagpakaamumot iti publiko aglalo ka dagiti naganak iti estudyante. Teta yung from 11:45 to 12 deta ti makungkuna nga rush hour mingukway ti eskwela Apo Robert. Kano kuma face to face kumapay laang 4:15 to 5 o'clock ti panakaras hour iti eskwela. Okay. No Apo Robert nga ade iti panaka kaslang risgo na detoy kasi national highway nga road ti eskwela tayo ket awamet iti sabaling nga exitan dagiti ubing nga mabalin ko mga sabaling nga pagnaanda. Ket no DJ kaslang in-complain deti nagpost kada tayo kakabsat nga napating nga dagiti ubing. I think kas iti observation me at atiman araramiden mi Apo Sir Robert is na agparwar kami iti eskwela mi kadeti face to face itata ikaidan mi dagiti ubing nga rumwar in line aging gana nga malabsan da DJ edge deti building mi at isumet lang ti mabalinan mi nga ikan iti traffic na di ba Sir Robert. Okay. Deti agpatinggal lang deti within the vicinity of the school. Then after that, no, makadayo damit basitan, gagangay siguro nga dati nga tamot pa nagkukuyog dan, digitay uping, amimet din malapdan ida, no mampay kanayon mimet nga advice kadakwada, kanayon mga ibaga kadakwada nga very danger deti pagdalanan da, yung gagangay nga tamit ito uping Sir Robert nga no, imayan deti pinaggagayam da, umayan deti kuklosdas na da sa damit lagi kita no pinagruruaran, amin metten nga makontrol DJ panaglalain da nga gaabay Apo Sir Robert. Okay, but after dating a post ti may sa kariri concerned citizen, ada kadi did you try to call the attention of the students tapnon ti kasta hangamin nga kasjay para kanya ka han nga dakes dating in parwar dating concerned citizen na ma'am, but for safety measure para iti safety damit laeng okay, so in advice ang iti estudyante tayo in line iti detoy Apo principal. Actually, Sir Robert, hanlaing inuray mi nga napasamak dito sa nga kasarita mi dagiti estudyante mi. Every morning of Monday, ada DJ announcement mi nga kanayon ti dos and don kadagiti ubing nga ramiden da no kasta nga adda iti nagtiskwela kan kastamot nga adda iti ruar ti eskwela. So nga actually DJ napasamak nga kan mi nga inuray DJ nga napasamak addan akanayon iti panigmaan mi kadagiti estudyante kastamot kadagiti parents no may dagiti parents agsundo ipalpalagip mi kadakwada dagiti rules ti eskwela nga no mabalbalin magardan dagiti ubing no kasta nga rumwarda. Okay. So
ma'am, in line with the school, amo ko so dito nga paliwanag yon gabuta dapat iposyo. In line with the eskwela, kumusta ti enrollees tayo? Mapanti-panti sa bali kasi digiti private schools, even especially Metro Manila, ado digiti nagsara bunga dito pandemya. So in Ablan Memorial Academy, kumusta ti enrollees tayo kada gito ngamin? Sir Robert, dito siguro met iti mabalin nga pagpampannek ti eskwela tayo hanman lang nga bimaba iti enrollment tayo no diket at dapay nga mato during the pandemic, Sir Robert. Okay. So dati siguro may sa kadigitay factors no apay nga may sa kadigitay factor ko na kumano apay nga adati ma-experience nga panagirot ti trapiko during panag-in, panag-out digiti estudyante, ma'am. Kitain tayo, sir, ito'y main tayo, ito yung main building tayo, 300 ti rumwar iti panag-gaawidan sa Robert. Kaya iti annex tayo, almost 200 mo ti rumwar mo kuha. So nga ipagpakaasimi kadigiti apo nga domdomngig ita, sinudaman iti mangguy-buya dito nga interview ti Ablan Memorial Academy. Agpagpakaasi kami apo nga ti enrollees tayo ti Ablan. Nabendisyonan mo kasi addaan iti dakkel nga enrollment, almost 500 tayo, Sir Robert. Ket no kumalaeng DJ oras ras hour ka DJ met lang pinaggawidan around 11:45 to 12. Iso lang ko matipagpakaasi mi nga adda iti since this is a school zone, obserbaran lang ko madagiti apo nga motorista nga ag-slow down dahan kadi nga pakabasulan uni digiti ubing tayo. DJ kas lang ibagada nga awan manners da awan iti nga tay ko nakon apo Sir Robert adda nga tamot lang siguro deti pan nakalipat tangem hammet nga kang kanayon nga mapaspasamak deto yan ta kalsada. Okay. Malagip ko lang ba ma'am adda barikada ay that is the national highway connecting Sulsuna and Pidig, considered as a national highway ket adda ti prueba na dita or mangimando dita ket di DPWH. Did you try to contact DPWH before putting that anong barricade principal? Actually, sir, we opened this at dito PNP tayo ti Sulsuna, di nagkaroon kami ti meeting ti peace and order. Nga since this is national, bawal ti barikada, no? Since it is a highway. Yan tim palubos na kada kami apo sa Robert is, no di agpastrek kami from 7 to 7:30, mabalinan mi nga barikadaan di lane. Pero di pa nagawidan kang panagserek. Ngam after that apo sa Robert Hani na mabalin nga ESTD DJ barikada tayo kasi adda kano iti kaslang order nga han nga mabalin nga mabarikadaan ti national highway. Tama nga yan. Okay ma'am. Okay, so congratulations kada ti dakkel nga population ti Ablan Memorial Academy. Yes sir, thank you also sir. Lubos-lubusin ko na yung pagtatanong apo principal, partisipante kayo kada ti fun run despite dati rimwar nga kasla makapadanag nga dati mapabekta or anyaman na kumusta ti turnout wenno panagresponde ti tao kadati nga aktibidad ti munisipyo nga nagipartisiparan nyo dati fun run iti parbangon Ma'am Josefina? Kas iti naobserbaran mi as Robert manipod nag-start kami ijaya boundary ket nakita mi met nga very peaceful. Awamet iti nakita mi nga nyaman nga gulo ket kaasi na po Dios napalpas mi met iti programa nga awan iti nyaman nga nangyari nga gulo, sir. Very supportive net amin dagiti ti maray apo. Okay. So haan nyo na obserbaran nya mas baka mas ad-adu kumapay ti tao nga nagipartisipar no saan nya iti dating timpuar nga damag apo principal? Na may panggap siguro dito kinaadon na nag-attendar ko Sir Robert ket maybe kas kada kami iti DepEd ang kami ngamin nga napalubusan nga maikan iti awan iti request ngamin nga kas lang mabalin mi ko iti nang tawag di yan kwanti ti eskwela DJ awang klase ko makas gestor. So nga tilang na panagaten is only department head kan selected pay. Ken adadami digiti barangay official stores kompleto damot. Adami digiti nakita mi nga imay, digiti barangay health workers adadamot sir.
Okay. Ma'am, thank you very much. Sinintad mo agundaway nga makainuman da kay ti detoy nga aldaw iti programa ti Damdamag ni Berto manipud ti ENR online. No adda palagipyo, especially kada ti concern deti go ahead ma'am. Tapno adda dapay even the parents ket palagipan da ti anak da. Go ahead apo principal. Iti maminsan pa nga gundaway, sir, agyaman na kitin palubos siya gundaway, na makapagpalawag kami mat, kan may tadmamat iti side iti Governor Roque B. Ablan Senior Memorial Academy. Kastay ko nami apo, ante tawag tayon, makipagsinnabat kay kadi iti may panggep iti trapiko iti sangot ti eskwela tayo kas makita yo met aramiden met ti sibubukel nga eskwela iti amin nga kabailan na tapno di kasta ma-maintain ti peace and order nang nangrona dagiti panagawid dagiti ubing tayo. Isigurado mi kada kayo apo nga han kami nga kurang nga mangted iti patigmaan mangted iti advice kaditi estudyante mi kas pakakitaan nyo apo imbawal mi pa yan iti panagustar dagiti estudyante mi kada iti mutmotor da tapno di kastahan nga handa nga makaakuan iti disgrasya. Ket pag may sakay kadi danggay kay kadi ket ilang ipagpakaasi mi apo no adda kadi dagitay masapa nga papanan nyo inkay agsundumot kadi dagitay anak yu kadi isu amin met mabalin apo nga ipospon mi di pa nagparwar mi ti estudyante mi apo ket tikat lang ipagpakaasi mi tinabat kay kadi apo makiinawat kay kadi nga ti rush hour ti eskwela tayo is 11:45 to 12 o'clock. 15 minutes lang apo. After that no makaawid damutan na dalos manon ti kalsada tayo. Okay. Ket sapay ko mata amin dagiti domdom nga giti deti nga explanation mi deti nga panagdawat mi ti panakaawat yu ti eskwela mi sapay ta maawatan nyo ket sapay ta makipagmaymay sa kayo. Thank you very much, Sir Robert. Okay, maraming salamat din apo Principal Mrs. Josefina Balisacan Agustin. Baka diyan mo apo ni apo Josefina Balisacan Agustin na kabsat ni Undersecretary Arsenio Balisacan. Gagihim kay kabsat kasta apo ti Sulsuna no daman Batak City nga bilbilang da nga home of great leaders even Sulsuna adu di national official sa po nga taga Sulsuna even DPWH Secretary Bunuan gagiyem kay kamsat ni apo Balisacan kaya nadupay digiti sabsabali gagiyem amuyo sagay sa nga pagsasaritaan but first of all happy watching kaditi classmate ko DJ Ablan Memorial Academy ni Daniel Tiburcio from Manila nga agbuy-buya ka dito nga gundaway. Okay, hello classmate. Okay, amuya po, digiti kakastuing institusyon, especially along National Highway, numakit-kita yo, adda digiti pakamo apo from DPWH signages nga school zone, kung kunana, slow down, school zone, slow down, hospital zone, kadada amin. So dapat lang siguro, kas kadidi apela ni Apo Agustin, gagiyim kabsat, adda ti panagislo tayo, although that is the National Highway, gagiyem kay kabsat nga tilaing DPWH ti mabali na mangited idi anyaman nya panakausar deta kalsada gagiyem kabsat eskwela deta apo panunutin nyo nagasat ti Sulsuna apo nga addaan ti kasta nga eskwela nga naiadaptar na iparagan na ti Banwar ni Ilocano ti Gobernador Roque Ablan Sr. gagiyem ken kabsat but saan ko nga ibagbaga nga mali DJ concern, DJ nag-post apresyar pagid dito at dati partisipasyon na but maybe tilang kurang na dapat ngamin nag-slow down kami ngem no adda talaga pa naglabes di kita estudyante mo tayo metin di nagtutubo kada kaluko da kita kabaliweg-weg dang ako na tayo maaawatan tayo na nag-response met ngayon sige dati eskwela babente liderato ni Apo principal gagiyim keng kabsat nga in dawat na tipan nakaawat gagiyim ken kabsat DJ lang siguro ti amin apo inkay man dita every hour tasango ta hospital ta Batak gagiyem ken kabsat manipod urean niya nga oras hanga maliplipan ti kaadulat ta nga taod ta talaga agislo ka kasi hospital zone so with the school zone gagiyem ken kabsat amutemeten especially high school elementary school even churches digiti sango digiti simbaan especially Sunday adda misa no adda iti pamumpon adda ti pakasar gagiyem kay kabsat but iti simbaan hanga everyday hanga kasla ka iti eskwela kakabsat king gagiyem so nga DJ lang kaditi motorista
nga dumaldalan dita apo atay ko nakon DJ lang i-minimize ay ano tay lang agi slow down tayo lang tapnon ti kasta no diri kiti talagang nga baliwigwing nga estudyante alam mo awatan nyo bat hanga na sa hanga dakes nga agpaigid kayo anak ko agpaigid kayo adding ko amangan tayo so di pakalalaan nyo ngem adiri kiti comments ngamin nga adda kano di kiti estudyante nga kasla umingar or barusngit isong batda ka dito drivers even tricycle drivers gigigim kay kabsat so siguro nga na dito na trigger deti mother nga nang i-post iti kastoy but teko na akong nakagasgasat kayo dito sulsuna tadda ti kasta nga eskwela apo nga nga naiadaptar tinagan ti Ilocano Abanuar ti dati a gobernador Roque Ablan Sr. gagigim kay na kabsat kinamuyo private school medyo ngayon sungod nga nadamag ko DJ enrollees da dimmakkel ko na da amuyo years before the pandemic apo tibiyang ti Department of Education together with CHED ti Commission on Higher Education yung encourage da digiti adda kabalinan na nga pribado nga individual pribado nga grupo tapno agpatakder dati pagiskwelaan ngamin ti mapaspasama kidi apo dandani saan nga maakomodar amin digiti public schools colleges, state universities and colleges, high school gagiyem keng kamsat elementary school ti estudyante isu nga adda diti panang imbitar idi ti Department of Education CHED tapnon ti kasta digiti grupo or individual nga makabalin nga agpatakdera po iti pagadalan na agpadakder iti pagadalan tapnon ti kasta adda mga kubudar iti adu nga Filipino students gigiyem kamsat nationwide so adu digiti na establisar even religious sect digiti nagduduma sekta ti relihiyon nagipatakder da apo ti eskwela dandani iso amin nga sekta ti relihiyon adi eskwela na gigiyem keng kamsat kadagituyen nga aldaw may sa dita Iglesia ni Cristo adamot eskwela na gagiyem kay kamsat pa digiti already digiti sabsabali nga sekta sudat ti mga imamado Roman Catholic na bayagin adot eskwela ti Katoliko gagiyem kay kamsat so tilang amin problema idi apo kadagiti private school siyempre nangingina kung minsan nga kaslada ti discrepancies no tibiyang ti estudyante pagka private school ka gagihim kay kapsat parang galing ka sa mas kilalang pamilya yung mga ganon but depende kakapsat ken gagihim but kadeti pa lipas ti pandemya apo adu ti nagre-recap nga eskwelaan pribado kakapsat ken gagihim isu nga nataon met siguro digiti arami dapat ti gobyerno nga panang padakkel kadigiti school buildings classrooms angem tunggal addamet didigrama dadaelan digiti eskwela adda maginggined adda maibagyo kakapsat ken gagihim isu nga DJ apo ti problema so agyaman tayo tadda digiti kastoy nga private schools nga nayon nga mga komodar kadigitay Filipino students especially dati Ablan Memorial Academy ken sabsabali pa nga pagiskwelaan gagayem ken kamsat na nga digitoy ket imatmaton ti pribado apo nga kakailian so dapat laeng given detan apo teko na kon hangkong nga kontraen that impose that parent gigiyem kamsat tama nga lang yan no talaga makita nga dadi panaglablabes digitay estudyante especially apo ti rural day ti pagadalan when necessary day ti pagadalan okay lang nga i-address tayo deta iti biyang ti maseknan especially the school authorities together with parents and especially students gigiyem ken kaamsat so nga okay lang magipartisipar tayo para iti panagduras when no pa nakita ti seguridad digiti anak tayong agad-adal okay in sulsuna pa ilay nga po that you met issue ti kada ti timpuar nga kasla panagpabetak na itaon pa yapo kada ti fun run para iti panang celebrar apo iti panakayanak manen iti turismo dito sulsuna Ilocos Norte parang digituin apo hanga napintas nga mapaspasamak iti nasaong may uno ti may nga lugar so ko na karon nakitutak iti mabasak deti mabasak deti post ni Apo Vice Mayor Jonathan Delara nga damit din kasjay
kakamsat kin gigim but sigon na po kaditin naman tayo kini apo Principal Josefina Agustin awam met tikas na nagbalin nga epekto na hamit nga nagamak digiti tao gagayim kay kamsat ya amo yun adda ti disgusto yo kadili agtuturay dita sulso na Ilocos Norte why not come to the open api nga di kay rumar or ano yo kaslakin ni ma'am nga nagpost agpost kayo ada na malagip ko nga post cellphone sa dito sa Ngunyang Bayan yung mga naka-own na cellphone ng mga honorables nga miyembro apo TSB so kumati ano tayo kung kontak ka kini apo Vice Mayor Tateng siguro nabannog or busy iso na natay masungbatan gagayim kay kaamsat sung inrapin kon nga dinamag kini apo Josefina no adda nagbalin nga epekto di nga threat or pamutbuteng kon natay kadin gagayim kay kaamsat taong met tinapasamak nga kasjay apo but dapat laing apo nga agan-anad or verify or when investigaren ti Philippine National Police detoy hanga napintas deti apo adu ti agamak especially ti kayat apo ti biang ti gobyerno municipal headed by the Honorable Mayor Joseph De Lara di pan naka balbali nga pan naka estudyar manen pan nakapapigsapay ti turismo iti nasaong ili ngamen mayat teman wenno maditayo haan lang nga sulsuna tintero apagilya na Pilipinas natay ti turismo gagayim kay absat both local and foreign tourists gapo apo iti pandemya so that digiti kakastoy nga aktibidad ti ili napintas unay nga maipakaammo nga silulukat manen nga pasyaren tibiyang digitay local ken foreign tourists digitay luglugar tayo lalo apo dito sulsuna dito sulsuna Apayao Road digitay napipintas apo nga Karkarayan, Banbantay, iti na sa nga ili, di kitay nalukatanin na po nga pagpapanganan. Doon di na pipintas nga pagpapanganan dita. Sulsuna, Ilocos Norte, gagayim ken kakabsat. Iso nga, DJ siguro gagayim ti administrasyon headed by the Honorable Mayor De Lara nga yamam mo manen babayan iti may isang aktibidad nga nakalukat manen when no napintas nga pagpasyaran tinasao nga ili gagayim ken kaabsat amuyo hamit nga panagpaspasipsip po ngem I considered Sulsuna as my second hometown gagayim kaabsat nga dut friends kudta apo idi naipadamag nga nataya kong ket immo na nga nagreact digitay classmates ko idi Sulsuna gagayim kay kaabsat so nga siguro sumrana baring at atidugpay nga panagbiag ti Dios tinumuti biyang thank you very much adu ti friends kudta adu ti adu ti classmate ko the late Sangguniang Bayan member Joselito Martin ni apo former barangay chairman ken agdama nga konsehal itata Ruel Rufin classmate ko kita ni apo engineer Johnson Passion in onang imsak ngem very close kami di ada kay Sulsuna di kitay pamilya Mariano nga nagianak dito Sulsuna ni Nana Lourdes gagiyem kay kaabsat ti pamilyada ni Manong Johnny ni Manang Esperanza ni Manong Lando gagiyem kaabsat da Manong Lalyo ni Manang Edwarda Mariano retired teacher gagiyem kay kaabsat yan adupay gitay nagbalbalin nga so nga very concerned nak ni di makita DJ kasjaya at jakbet kayat apo nga adda ti kasjaya ket detoy hanya gaputa napadasak ti nagadal ka deti nga pagadalan deti apo pagpanpanunutan amin nga eskwelahan kasi halos amin nga eskwela addada iti along National Highway gagiyem kabsat or city road provincial road nga naka-establish sa randa aglalo ka ditoin hamoy baga barangay road la deta hamo kungkunan gapot ti kaado apo ti motorista kaado ti behikulon ti tattao very busy dagitay kalkalsada barangay roadman city roadman municipal road together with the provincial roads alagit kitaem halos dandani so amin na balayan da behikulo na da motorsiklo na da kotse na da da van na gagayim kay kamsat o di kaado di kita mapanagsundo pagawiden dagi hanga di barbarangay iso nga busy aminen apo so di gitoy dapat i-considerar tayo kada tayo nga giturturong ti behikulo deti hangko ising single out deti pasama kay Sulsuna in general gagayim kay kamsat kasi tayo na kon dandani so amin nga is-eskwela apo ket dada kadigitay along National Highway, Provincial Road, City Road, Municipal Road, Barangay Road.
roads. Gagayim kay kabsat nga digito ikat may considered ga busy amin digito during rush hour. Panagsisirek ti opisina pagadalan, panagruruar ti opisina pagadalan kasi may tayong hindi malim kakabsat ken gagayim. So ano lang dito lang napintas nga relasyon, napintas nga panang tratar iti kastoy nga problema gagayim kay kakabsat. O dito met pabitak o apeno dadiyo kay dadiyo kayat kaya agtuturay no kas pagari ka man. Hangoy bagbaga ka politika kasi no maminsan po ma-underestimate tayo. Ang agaputan nakatugaw di kastoy nga grupo dito kinalaban na iti politika. What if no adda digiti sa bali nga grupo nga mayat nga mangang angaw mangipakita iti saan nga nasaya at nga panakilangin day kiti agtuturay no isuman ti isuman ti rason na wenno kayat dati mamutbuteng gagiyem kay kamsat kayat da nga isaknap ti aligagaw wenno panagamak ti tao or paralisa ren ti anyaman nga aktibidad ti grupo especially government kabsat rumor kayo tapno no iparwaryo ri kas la kadi nagpost so inikan met importansya ti Ablan Memorial Academy kas di kumamit tapno ti kasta digiti mainaw apo nga pagimbagan para iti may nga lugar hanya deti aggagaod dang agpasango ket aggagaod ket met agpalikod so di bangkayo hanga makadayo ag kinontra di persayo hanga puwersa hanga move forward ada move forward ada move backward nga mangitunda maipalkat kayo ditayan nyo kaslala bagyo nga stationary nakapsut DJ napigsa DJ werrek DJ bagyo ngem nakapsut DJ DJ movements na nga umadayo rumwar isu nga adu ti perdisyon so parang ganon gagayim kay kabsat so sapay apo kastoy amin masulbar iti saya tawagas di parang kikinawatan saan lang nga sulsuna already dito sa baling institusyon kasko na kitayen hanlang at ti Ablan Memorial Academy ti adda iti along National Highway dandani so amin nga eskwela po mamanula di medyo na sirrek nga pagadalan gagayim kay kabsat even barangay roads tatante kung nakaruden during rush hour na busy data adu digiti dumalya sa talugan. So pagkaammo tayo nga school zone apo ammo tayon nga sa medyo anat pangawag mo iti Ilocanon agi-slow down kun natin iti Ingles gagiyim kay kamsat aginayad tayon apo tapnon ti kasta maliklikan DJ kaamamak tayo mapasamak nga makadisgrasya tayo kadigitay rumwar nga estudyante pakairamanan digitay mangisursuro. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lakod ngem na kalintigan ti presyo Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarud, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarud, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kay agpangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar para iti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos.
kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga panagtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. Importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan ni lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight. No makontrol mo dito ay pumigsa na kalaki di nga diabetic, hypertensive. Ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat lang mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada. Nagurigor, andamit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Okay, tuloy ti programa ti Damdamag ni Berto para pulo paten nga minutos kalpasan ti oras tayo nga alas 12 ada dito message sa pong ako nana ket dapat kasta kunana rumwarda tapnon ti kasta ipakita da di kayat da iparwarda di kayat da tapnon ti kasta maadresan gagiyim kay amsat winapo dapat lang kaya ko na rumwar kayo maki-ano kayo or iparwaryo di kita nga adati kaon ganyo tapnon ti kasta ikan importansya ijay piskalya gagiyim kay kamsat handa nga maano DJ reklamo no haan nga ag-join the information both DJ agreklamo ken DJ met side DJ may reklamo even the court kasi apo ma-desisyonan da nga ron no met ngima dadi kiti time nga no handa man sa pula na DJ may reklamo hamet agparang dan desisyonan dan agagihim kay kabsat even the korte apo ngem no diti kastoy dapat lang kasi apo ti maaramid adda pa nag-join the information mangited ka di question mo, observation mo, then sa pulenda or ikanda iti pakasulbaran tapno di kasta malpas di problema gagayem ken kabsat. Okay? Mabandaya po di kongreso gagayem iti pagpandayan lintek ti duwa ka balay pagpandayan lintek ti gobyerno nasyonal ti Senado ken ti House of Representatives gagayem kabsat formal na pong niratipikaran di ti duwa pagpandayan lintek ti kongreso idi kalman Miyerkules idi rabi
ti gakat nga mangyakar iti eleksyon manipud Disyembre 22 para iti eleksyon ti kabataan barangay ken ti opisyalis ti barangay ket may panin tunutawean na wano October 2023 hindi pala December, October 2023 siguro dito ket bunga apo dito joint session na wano bicameral conference committee nga tayo iti biyang ti akin babakin ang kingato balay pagpandayan linteg so iti muno na ibagbaga from December 5, 2022, marami dito December 4 or December 3, 2023. Mem dito kaudyan apo nga ratifikasyon yan naramid ti dua nga balay pagpandayan linteg October 2023. Gagayem kayong kapsat may sati sigurado to'y lunes dito. Dili mo no may kamano nga lunes. Gagayem kayong kapsat DJ apo. But hamping nga final dito mapampakan ni iti executive branch for implement para iti panaka-implementar na paboran ti presidente gagayem kay kamsat dito nga nasaong nga gakat nga panaka-postpone ti eleksyon na manipud Disyembre 2022 mapanti October 2023 take note agingga nga awan ti maiparwar nga nananay nga linteg nga mga mendar iti muno na nga linteg nga mga ibilbilin ti panakayuswat ti December 5, 2022 barangay NSK election saan met nga agmudo wenno agtalna agsardeng di aktibidad ti biyang ti Commission on Elections di calendar of activities da no pa adda ti masukatan na isla ko madidi parwarda apo nga panakasukat ti petsa ti panagipili ti kandidatura game DJ inaramid da gaputa agtultuloy DJ function da apo gaputa nakakalendaryo nga rod agingga nga awan deto linteg nga nananay nga pirmaan ti presidente tapno may implementar may execute babay executive department agtultuloy DJ calendar of activities da gagiyim kayong kapsat so nga diri ko makaulaw kayo kung dapat amuyo apo nga kasjay nga talaga ti sitwasyon apo ti Commission on Elections iket no sana paboran ti executive branch ti data ratifikasyon nga narami dapat ti biyang ti dua balay pagpandayan linteg di agtuloy ti eleksyon ket nagsardeng ni Comelec awane na mayaw awan ton mababalaw dan ton no agkam maulaw dat uras gagiyim kayong kapsat may kadwa po already ti gakat nga mandatory mobile phone SIM card registration nayabot apo nga napagbalin nga linteg before ti adjournment di gayem kamsat imo na nga ti nasaong dua nga gakat when gakat ket agpada apo nga na pasingkedan iti bicameral conference committee diti kunak bicameral conference committee gagayem ka kapsat gaputa bicam duwa ti pagpandayan linteg teo gagayem kay kapsat ag joint da digitoy tapno ag tugmok DJ version ni lower house ken version ni Senate gagayem ka kapsat ni upper house so anat man kunayo mairehistron to kanon di SIM card tayo iso nga awan to di nakadano nga Texas common apo at matrace mo no sino ti kin number ka di rehistrado di number mo na babaen ti National Telecommunications Commission gagiyem king kapsat nga mangi uswat iti pan naka rehistro digita nga SIM cards awan ton dete tiltilad na nga maite-text na king aglalo tata nakadado ti text scam na dapat digita mangyaw awis king kang agsugal agisalda dami namin gagiyem king kapsat nga basta rat sumrek digiti nga text da jamo no kasano adda DJ number mo kadakwada nagkasinurutan ti House panel ken ti counterpart ti Senado tapno maurnos digitoy nga agduma nga provisions ti House Bill number 4673 diti 4673 diti amendments apo ti linteg tapno maipospon ti eleksyon dati met Senate Bill 1306 dati apo met tibiyang ti Senado nga DJ met ti purpose na postponement apo ti barangay ken SK elections gigiyem ken kamsat kabayatan na ni House Speaker Martin Romualdez titimmakder nga author ti SIM Registrations Act nga imunan niya pinaborahan ti House of Representatives dati ti House Bill number 14 gagiyem ken kamsat kadwana da Representative Ferdinand Alexander Sandro Marcos ti diputado tayo di Primero Distrito ni Tingog Party List Representative Yeda Marie K. Romualdez kay kasama ni Jude Asidre kas co-author gagayem kay kamsa tinagdama
adat idwan nga gakat ket idwan nga gakat ket mabalinen nga maipatuloy di palasyo para iti parang pirma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. tapno agbalinen nga nan anay nga linteg yun. Diti kwa. But nupay pinabura na po tidwang agbalay pagpandayan linteg, hantay liplipatan na po detay puder tibiyang ti Presidente nga mangi-veto, i-veto, dito, veto power, ti executive branch, gigiyem kabsat, kada iti kakastoy apo nga mapaboran, iti biyang ti pagpandayan linteg. Even the mayor, the governor, adaan iti veto power, gigiyem ken kabsat. So, urayin tayo, no anyan to apo ti agbalin nga desisyon ti Presidente, no pirmaan na, wenno saan, dito yung duwang nga gakat. Umuna, dito yung postponement apo ti eleksyon, nagtugmuken ti lower kan upper lower house kan upper house, di Congress, nga mayaludod apo ti nagpipili from December 2022, agbalin nga October 2023. Gagawin kabsat, dito version ti lower house, December 4, 2023 instead of December 5, 2022. Ngem dito pa nakaaramid di rabi, DJ Bicameral Conference Committee, inagbetan ti lower kan ti upper house, rimor apong 2023 October, ti pan nakayuswat ti eleksyon. Hano na nga adayo deta, gagiyim ka kabsat, di kiti agano, di kiti ngayangay, dapay na kurkura October nasursurok ng makatawin nga pa nagpakitang gilas yo kadito mang butos kada kayo tapno maiayo yu ida no kayat da kayo kas pagarigan ngem talaga nga ure kasano nga ayayo no di da ka kayat talaga latang nga rumwara po di da kayat malaksid no terrorize mi da butbut ngem ida wenno gatangi mi da iti panang butos da ka panangi tandudo da ka kadidi kayat mo nga pagpaidasigan nga kas may isang barangay official. Okay? Kasama na naman pati ako sa bali pa nga damdamag nga pagsisinukatan di ka pampanunutan. Thank you very much kani Provincial Agrarian Reform Project Officer wano Parpo Engineer Vic Ines ti Department of Agrarian Reform ti Ilocos Norte. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood ti Barangay Naglikuan pasukin ni Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii. Mr. Onofre Durupan iti Wayanay Hawaii. Ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach Hawaii. Kastapay kin Honorable Mayor Edward Buyet kilala ni Mr. Edwin Ancheta dita Toronto, Ontario, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Toronto, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 sa Carias Flores Street, Lawag City. Pugadlawin, North Courier Service, Balintawag Street, Lawag City, Babanggan Engineer Noel Jose. Diri kayo ipawitapo kadiri ka pamilyayo, ipatpatig iti biag ken Cagayan di Manila, Baguio City, Cagayan ken Isabela, Turungen, ti Pugadlawin, North Courier Service, Balintawag Street, Babanggan Engineer Noel Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, ikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ka nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian niya gowns sa babae kastamat ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputa na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na parang titipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Dapat 3 minutos kasanganan ti oras tayo nga alauna gagayem kayong kabsat. Adadeti nagbali na po nga opinion na or panirigan ni Senator Raffy Tulfo gagayem kayong kabsat. Medyo baliktad deti ano na ano da duma ti gobyerno ti manggisgisa kariti maimbestigar. Tata deti pambungad ni Tulfo ket gisgisaen dagiti gambling lords ti gobyerno babaen iti bukod na nga mantika. Daytoy ket digiti agpapaayam iti small town lottery dito STL ti under Philippine Charity Sweepstakes wenno PCSO. Segun ti senador ken vice chairman ti Senate Committee on Games and Amusement tinayswat nga Senate hearing kinuna ni Tulfo nga basit unay ti kantidad nga ideklara digito nga gambling lords iti biyang ti General Monthly Retails Receipt wenno GMRR ti Philippine Charity Sweepstakes isu nga basit met ti maipan nya kita iti ahensya ti gobyerno. Open secret kunana dakkel apo nga paset ti kubransa iti daldaw iti STL ket binubukis binubukis digiti gambling lords isu nga dakdakkel ti kitkitaen dangem ti gobyerno. Siyempre meta apo senador agnegosyo ka nga rod no ipamumet amin apo iti pagbayad mo iti gobyerno. Maususar digito nga gambling lords when agususar digito nga gambling lords kalite ID ken sabali pa nga naisyu nga paraphernalia agga po iti Philippine Charity Sweepstakes tapno rumwara nga legal ti bukis da gigiyem kakabsat sigo na po ni Senador Raffy Tulfo. Nabayagen ti panang suswitik dito nga agpaspasugal iti biyang ti gobyerno isu nga nasisiat pa ikuna ni Tulfo nga maibulgaren detoy tinapintas nga pagibasaran nga impaay ni Tulfo ket ije Bulacan no sa dinno nga ti kubransa nga 20 milyon iti kada aldaw iti kuna nga huweteng nga payayam iduneg ti maysa nga bulan rumbeng nga agbay awen adda ini magasot a milyon na kubransa ije Bulacan ngem may deklara laeng bawen ti gambling lord ang amang patpataray ti STL iti PCSO
nga 130 milyon ti kadadakkelan na kubransada iti huweteng. Ijemet Pangasinan 35 milyon ti kada aldaw. Rumbeng maysa nga bilyon detoy ti kada bulan ngem ti GMRR dito ket umabot lang ti 135 milyon. Ijay Laguna met iti may deklara iti GMRR ket 119 million idinto nga 18 million ti kubransa iti kada aldaw nya dito ket 450 million iti kada bulan dipuga kunana agwa ruprupang nakaay ti gobyerno kada gitoy nga gimmicks dagiti gambling lord. Amo ti amin nga Pilipino nga dahil tilikod ti STL franchise nga dagitoy nga gambling lords or dagitoy nga politiko nga agus usar laeng kadagitoy dami panakarupada or segunda ken kumpanya tapno mailinged ti pakabigbigan da. Digiti makitkita nga digiti Pinoy nga gambling lords ket alias those nga iti sangapulo ket base nga probinsya ket igemda ti Luzon nga awan iti panagamakda nga digitoy ket masulot iti pwestuda masulot iti pwesto ti PCSO chairman nga ni Juni Kuwa. Gagihim kay kamsat naagapugan ni Senator Rapi Tulfo detoy kinastigar ni Tulfo di STL operators nga kumitkita iti bilyones ngem saan da nga makaited ti PhilHealth, SSS ken pagibig kadagiti kabo ada kano diti kinasarita apo ti biang ti senador ang agtrabaho iti STL babaeng kadagiti STL operators nga patao diti binilbilyon ket awan ti benepisyo nga maipapaay kadakwada. Yun yung pasabog gagiyem ni Tulfo. Adapay ti pangtana ni Senator Tulfo nga adapay sumaruno nga ibutaktak na seknan iti operasyon daytoy nga pasugal wenno ti small town lottery nga adda apoy ti babaen ti biang ti PCSO. Inyat pa nagkunayo. Tama nga naman siguro di ko makonfirmar but yung di buyo ni Tulfo Senator Tulfo gagiyem kamsat nga dapat may kan iti benepisyo kasla kumaapo kaditay SSS, pagibig, health insurance, digitay kabos, so with the collectors, okay lang siguro DJ gagiyem kamsat but hantay mai-confirmar kasi ni Tulfo aputi naadaan iti dialogue or adda igaman na siguro nga dokumento nga mangipakita nga saan nga mo isuti may deklara nga kubransa iti kada bulan na kada kitay nadakamat nga lugar wala yung Ilocos Norte gagihim kay kamsat siguro ti Ilocos Norte okay so all right gagihim kamsat dinggen nyo apo di kitay in example ni Tulfo Bulacan ti kubransa da apo 20 million ti kada aldaw idi huweteng pailaing ti ayam iti uneg ti makabulan adanda ti 600 million nga kubransa gagihim ken kamsat iti sa mga probinsya ngem tila ang ideklarada po ideklara ti STL iti PCSO 130 million imbes nga 600 million gagiyem kamsat ti kadakkelan nya kubransa ti huweteng ije Pangasinan ket 35 million ti kada aldaw nga datoy ket na sursurok ngem may sa bilyon iti kada bulan ngem tila ang may deklara is 135 million. Laguna may deklara po 119 million idinto nga 18 million ti kubransada iti kada aldaw nga kay Batugan ti 450 million iti kada aldaw ay kada bulan ayon DJ apo dito gigaman nga ebidensya no sa dino tinangalan ni Tulfo kadito santay nga mo kakabsat ken gagiyem. Okay, awan na po tinabati pa yung oras iti dating aldaw para di programa tayo Damdamag ni Berto. Tinaga na po ni Maki Paulino Agustin iti technical control. Dati apo di pagayam yo Robert de la Cruz. Mangibatin ti natalinaay nga aldaw ti Huwebes tayo amin na Sabada agyaman kam tinkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di lipas kasama kinibugog tayo alumar. Idintero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas masamak. Di sumbat di agtuturay karili issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon karili masiknan. Damdamag ni Berto.
Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kakailan, adto'y ti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan dagiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang talping ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitoy ko madanong nga ipainom tayo ket hang agapo kadagitay stagnant waters kadagitoy pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom dito taraken at timet nabasa di kimpot na papurgami nga dagos no haday di ako. So nga ken dito pinagtutudo na dakalamanag na salsud mo dito Robert dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen nga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat na nakagalot da why not igalot yung laing ang di asideg di balbala yung mga ramig kay te temporaryo ang paglinungan da. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang de isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas. Balik papagayam nga kablawan ta kayo itinagasa na malam di Huwebes 29 di mabilang iti bulan ti Septyembre 2022. Idanon ti ENR online ti sabali pa nga parang ti programa tayo Tinapalabas. Dahil di bagayam yun ni Robert de la Cruz kadwak ni Maki Paulino Agustin. Tapno yawi Smith intay manin paragdananggay idunig ti maysa nga oras.
may basa, ti surat nga nakaipalakunan, ti pakasaritaan, ti biyag kinayat, ni pagayam tayo Lydia. Ngayon kasanguanan yung ti rugyan, manen, ngaya wino ituloy, nga ito basa dito nga surat, agyaman tayo kaditi sumaganad. Pagyamanan tayo ti Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines, manipod ti Department of Agrarian Reform. Ni Ma'am Erlinda Firminhood, manipod ti Naglikuan, Pasuki ni Ilocos Norte. Kastapay kay ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Mr. Ju Agtarap, ken Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala, iti Curimaw, Ilocos Norte. Ni Mr. Edwin Ancheta, iti Ontario, Toronto, Canada. Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Kastapay iti managyaman tayo, iti Pugad Lawin North Courier Service, nga iti Balintawak Street, iti Siyudad Tilawag. Pagyamanan tayo ni Engineer Neil Jose, para kariti kayat yung ipatuluda po, kariti papagayam, kapamilyayo, ken ipatpatigyo iti biyag, ejay Baguio City, Metro Manila, Probinsya ti Cagayan, ken Isabela, mapanen iti Pugad Lawin North Courier Service. Iti Balintawak Street, Lawag City, imatmatunan ti agtagikwa nga ni Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration, manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Ituloy nga ibasa diri surat ni pagayam tayo Lydia. Kablawan tayo man di sumaganad nya manarimaan iti panagbibuya na kada tayo di programa tayo tinapalabas. Naragsa ka pa nagbibuya ni Emily Co. Ni Manang Aurelia Castillo dito sa Rat. Manang Auring, good afternoon. Ni Bone Corpus. Ni Mr. Wayne Rumbawa, manipo di jay California. Ni Daniel Tiburcio, di Metro Manila. Classmate ko di Ablan Memorial Academy. Ni Ma'am Teresa Libed Luyula, manipo di United Kingdom. Eugenio Navarro, good morning, good afternoon, good evening, Sir Robert, watching your program. More power ko na ito, ni Ma'am Teresa. Ni Mr. Efren Ragmat Abukay, ni Raquel Rabang. Raquel, thank you very much, good afternoon. Ni Kasin Poli, dita Pangasinan, Rosales, San Bartolome, Rosales, Pangasinan. Ni Jewel Agustin, dita San Nicolas, Barangay 21 ba yun? 20. Jewel Agustin Kasin, ni Armida de la Cruz, ni Karing Corpus, Kumadre, Manang Karing, dito Balatong, ni Risa Arios, kastamit din kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. At tuyan papagayam, ngintay tuloy ng ibasa, dito surat, nga nakay palaunan, ti pakasaritaan ti biyag, ken ayat, ni pagayam tayo, Lydia. Napilitan ak nga rod nga timulong kini Manang Lagring, kari di trabaho di balay. Gaputa deta ti bilin, ti ina ni Dani. Dituyan kabsat nga napaniknikak nga talaga nga saan nakumporme para kanyak. Wenno saan nakumporme kanyak, ti ina ni Dani. Nagbalina ko nya kasla alila. Ti pilawek iti dagidi agundaway. Awan man laeng ti panangisakit kanyak ni Dani. Uri makita na nga, marigrigata na kiti tutulong ko iti panaglaba, kastameten iti panagluto, ken panagistimar iti unig ti balay. Kasla awan latakin ko na. Agingga nga iti naminsan, nga rabi, bayat nga da kami ken ni Dani iti kwarto mi. Kayat nak nga ikutan, kayat na ngagkanaig kami. Dituyan nga, inusar ko ti panunot ko. Ket kastoy ti balikas ko king kuana. Lani pang nga asim. Saan ko mapailaing nita? Leplipam ko mapailaing tiriknam. Ngamhingket, nakabadpan lukak. Nakalawlawat ti arubayan ti balayo a dinalusan mi kani Manang Lagring. Kalpasan nga nagdalus kami. Naglaba kami manen. Nupay wasing masin ti mausar, makabannog metlatta. Nagluto kami. Timawag ni mamim nga. Agisagana kami ti makan. Isu nga sinapsapa mi ti. Nagisagana ti makan gaputa. Binalunan na di papagayam na iti. May isa nga grupo da nga babae. Isu nga naman hukak. Pang-asim. Saan ko mapailaing ita? Kinunak nga impakaasi. Nupay kayat kulay nga mariknana ti agda mga riknak. Nakapungtot ni Dani ket kastoy ti balikas na. Adukit dila unay nga pambar mo, Lydia. Tira nga tutulong mo ket samit nga siksika. Dua kayo met ni Manang Lagring. Edi may maysa ni Manang Lagring, maramid na pa'y amin digitaan. Yan to ket ditan ta dua kayo. So nga dinakman, pagpambapambara na kasa. No saan mo nga kayat, bahala ka. Beam ta sumapulak iti substitute wenno pangsukat ko keng kano kas nga kasapulak ti makiinayat. Pangtana, paunay kameten. Saan mo laingin nga maawatan no anya tirignak? Amumet nga agdadagsenak. Amumet nga agduan nga bulan ti adde ti saklunok. Sa ita kastapay lang ti panagsasaom kanyak no ibagak nga nabanugak. Mga asim daan ni maawatan na kuma. In pakaasik ngem tinalikodan nak ni Dani, Manong Robert.
Napay ti aldaw, kabsat ko. Masansanen nga agawid ni me, mami ni Dani, iti aldaw. Nariknak nga kasla palpaliwen nak no agtrap-trabaho akmet laing wenno saan. Agingga nga iti maysa nga pangaldaw nga nagsango kami kani manang lagring. Madmadlaw ko kit. Kanayon metten nga sumangpet ti mami ni Dani, iti aldaw. Napara sila nga simbang saan niya simbang petita kaputa andan sa tinantindaran dapas ken. Saan niya tamanang nga umay naksipsiputan no tumultulo akbet laking kawin no saan. Kinunak nga kasla makalwaak. When iti tamet ti madlaw ko. Ang bayam taramidi ka amin nakabalinak. Nakabalinak idi agmay sa akid awang kapay itakit din ta anda ka sungat. Nulakit di saan nga nadagsen kinawan ni Suna, ginanaka. Maawatak tirik nang. Agdadagsen ka. Deta ti kaamak ko unay ang manganta. Adda ti dakes nga epekto ti panakabambanog mo iti sikupo. Kasda maraklik pekit di maanang nga. Isu nga, manmandarin nakakanayon ti mami ni Dani. Tapno, marigrig ti sikupo. Masigurado kita niya sa anak na weno saan ang pabor nga siyak ti agbalin niya asawa ni Dani. Madlaw ko unay deta. Sangga di nga kastamit ti madlaw mo. Kinunak, saanan niya simong bat iti diretso ni manang lagring. Mangang kakit din, sanga tilad nga mapampanunok mo. Kastalaing di jay. So nga, ento na makapangangka, agdigos kanton ta mapamunto ituro. May among masyakturatan ti mangipakni ka diti nanganantakin. Isibar kung tumanin ti lamisaan para iti pangmalem. Among metten niya, ikayat dakit nakaanta digiti mausar nga kubyertos pa kay ramanan digiti dadak kilapinggan. Agdigos kanton ta, papangkan ko agin na iti partuyo. Di ka madanagan, no sumangpet man na bigla, sakti makaamo. Basta makaamo ka lang tanukwan niya agpangbar. Ibagam nga na pa mo inurnos ti kwartuyo when mo dinatusan. When? Kinunana. Nalag-ananak iti dedi nga balikas ni manang lagring. Nga uray kaskasano. Adda ti mangisakit kanya. Iti pagteengan nga ayan ko ita, Manong Robert. Dadani ken ti ama ken inana. Kinasarita nak ni manang lagri. Lydia, anong sampay laing ti tumulong-tulong kanya karigi trabaho no paimbagak nga kabalinak nga trabahoin amin nida kabuta maasyanak ken ka. Adda ti engkisiin kanya ti Donya. Ti Donya nga ina ni Dani. Anya deta mana. Kunana nga addan to kano aldaw nga reviewen na digiti naka-record iti CCTV iti baday na. Aglalo iti paglabaan iti kusina kinuri ti arubayan. I-check na kanino tultulungan nakmet laeng minusaan. Kasla agatap nga kalkalubang ka iso nga siya kung tagpakaasikin ka. Uri, aggunay-gunay ka laeng, ano, agkay-kakay-kay ka laeng. Tagno laeng makita ka iti biyang CCTV. Maamaka ka. Maamaka klidya ang mga ta, siyak ti makabaso. Sa bali ni Mang, no isuti, pakabasura. Sigurado nga, itagana iti bato tigura na ka. Mabayag nga ikarkaro. Saan lang nga deta? Among metinod sa kasla saan nga tao ti pagsasawan na.
kasla animal ti kaibatukam no adda kapungtot na ken ka. So nga, makipagpakaasi akit ka. Makidanggay ka pa ilaing kanyang kariti trabaho. Pangaasim Lydia. Pakaasi ni Manang Lagring. Urayak lang nga nakaluha iti day di agundaway. Anyan kabsat ko. Dusak ka din detoy iti kinasukir ko nga inanak. Dusak ka din detoy nga nang salungasing iti bilin di iti naganak kanya. Tapno pas ni kakti panagada. Dusak ka din detoy gapo iti nasapa nga paningitalik ko iti kinababae kiti lalaki nga nakarelasyon. Nga uray ti karelasyon ko nga ni Dani ket madmadlaw ko. Nga kaslaawan metten di panangilalakin panangisakit na kanya ka. Ti pamilin kanya ni Manang Lagring. Adaklat ta itiliklikudan na wenno abay na no kasta nga dati matrabaho. Aglalo iti panagluto, panaglaba. Kang runaanen ti panagdalus iti lawlaw, ti mismo nga balay. Iti na minsan kabsat nga urnusen mi digiti masetas. Iti hardin. Wenno hardin ni ti ina ni Dani. Iti panagatras ko tapno iguyod ko ti hus. Saan ko nga naannadan nga naatrasan ti may sa dakkel a masiterya nga nakaparabaw iti nakaituunan na nga naaramid a bato wenno naaramid manipo dito semento akas la bato. Dito'y kabsat nga nabuong ket naiwara iwi ti daga nga ayan ti pinuon tinangina a masetas. Dagusnak nga may inarayat ni Manang Lagring, gaputa napateppapak. Ken na iturong ti hos, nga dati sumuysuyot adanom, iti mismo abuksit ko. Binangon nakit, apay nga di kamit langin nga gananad. Naperdin ti, langin nga masiterya, oh. Amom ka di nga, di kita nga masiterya ket saan nga arami di kabukbukudan tayo nga lugar. Agaputi di Bulacan or orderen na di kita. Makita mo ida nga nasisilap. Saan tamit nga rin nga ibaga nga nadalapos ti anyala ditan gapunta amok nga nakapaturong ti CCTV dito. So, agpanunot ka no anya ti ipambar mo manang saan ko nga ingagaran. Nagatrasak na ginuyod ko ti host tapno si bugak digiti adda iti sikig deta nga masetas nga naatrasak natin. Anya nga rodin ti aramidag mana. Makasangit akon. Dita nga inalalayan nak ni Manang Lagring ngay madayo. Kaya di makita nati nabasa nga arwatek iti bisangwanan wenno iti buksit ko. Dakil gaya ng tityan mo. Madlawen. Agmano abulan ka din. Agupatin maalam. Ay, sumit lang. Sige, mapankan agsukat. Beamon ta siya kung ti mangituloy dito eh. Makaamuditan no. Anyan tumanin tilak amin ta nga sarita iti. Amok nga babae, Lydia. Agan anos ka kumalaing nga natin ko. Napang sinukatan ti arwate ka nabasa, Manong Robert. Ngayon di kaadda kiti kwartumi ken ni Dani. Madandanagan ak. Agkib-kib bayo ak kabsat ko. Napalalo nga babawi kiti naramidak ngem jakon maisubli. Idi makasukatak nagdiretso ak manen iti ayan ti garden. Ngayan mi itay ken ni Manang Lagring. Anyan nga saya at ni Manang Lagring gaputa.
inurnos nati, naiwara adaga, iti hardin. Sinukatan nati sa bali nga masetas, ti masetas nga nabuong ti masiteryana. Kaslagkal ka lang nga damit iti, nabuong ti masiteryana nga mula yan. Sa ludsud na kanyak, uuwen manang, agyamanak, agkararag ka ta, saan na nga malasin? Akaputan no malasin na, sigurado nga, dilawen na de, takit saan ta nga makapaglipak, nga naperditi, masiterya nga nangina. Sapila ko mamanang, kinunak nga mangrugi ak maninagluwa, manong Robert. Nyem inapungol nak ni manang lagring, saan ka nga agluwa? Agkararag ka kiti. Agkararag ka nga saan nga makita ng insigida ni Ma'am Deta. Kit deto'y masetas, mapantay-pantilikod ti balay. Ikargata ka digiti, dadakkel nga timbata, pabiyagin tamit laing, barbaring laing. Ngem no makita na sadyay, sigurado manin nga, questionaran na. Ngem di ba agpambarak to, basta saan nang insigida nga makita, syakton di makamo. Kasanon maanang no, i-review na nga talaga ti CCTV. Deta pa'y tidakkel nga problema ta. Iso nga, agkararag ka. Sapay kumata di na malagip. Timbaga na kanyak nga reviewin na ti CCTV tap no makita na. No tumultulong kamit laing kanyak. Bueno saan na. Dito surat ni Lydia pag kablawan tayo dito sa Balipay nga badsada iti agbibuya kada tayo ni Arnel Ancheta maniko dito Pagilian nya Italia nagasat nga malin mo kasinsin ni Marites Ganyo Arios iti Hawaii may kaanakan ang kasinsin. Thank you very much ni Mr. Loreto Tamayo kasinsin, thank you very much and condolence iti pamilya Tamayo it Waipahu Hawaii. Idultuloy dito nga ibasa dito surat ni Lydia Kalpasan dito. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kay agpangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna,
Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Pagyamanan tayo pa dito sumaganad nga kas kini Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vicky Ness. Ni Ma'am Erlinda Ferminhu di Barangay 16 na uno barangay Naglikwan, Pasuki ni Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala, Mr. Edwin Ancheta manipo diti Ontario, Toronto, Canada. Ni Ma'am Ellis Tamayo di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kay ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti Pugad Lawin North Courier Service nga kukuha namat matunan ni Engineer Neil Jose. Masarakan dito iti Balintawak Street diti Siyudad Tilawag. Para kaditi kayat yung ipatuloy di Manila, Kastamit ten Baguio City, ejay probinsya ti Isabela ken Cagayan. Kariti ka pamilya, ipatpatig yu ti biyag wenno Cagayemyo, mabalin nyo nga ipan ipawit deta iti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street, Lawag City. Nga nakasangpet dadani kastamit ten kaditi naganak ken kuana. Napanakon kimleb iti unig ti kwarto mi. En pambarko ken ni Manang Lagring nga saan ko nga kabalinan ti sumango amangan taagungep ti mami ni Dani. Makaamuditan no danunin nakto iti kwartok manang. Kinunak. Pinalubusan nakmet. Bayat iti kaaddak ti kwarto, panay ti panagkararag ko. Bayat ti panagkararag ko, agor arubos ti iti luwak. Diyos ko, anya dito yun ang pamilya nga nakaidakdakak. Bigyan din agad ng kanya. Kumusta ang tan? Amangan ta, talagang kaguradak kaputa. Awan man lang ang pulos ti damag ko. Sinapuldak ko saan. Sigurado nga iti panangipod no ni Manang iti sasaadak ket nakapungtot na. Nudusak digiti Diyos ko. Awate kinda nga si pupuso. Ngem pang nga asim ka di apo. Di makadi palubos nga na mapasama kit imet ko abiyag. Pang nga asim Diyos ko. Madamdama pa'y Manong Robert na ilukat tiri daw. Ni Dani, si Mang Peten nga nakikuyog ka rin nga ganak kinkuana. Dati-dati ni sumangpet ni Dani katagkan na rin pingping ko. Sana karakupen ken ibalikas na ngay ayatin nak unay-unay. Kang runan na itagbalin nga anak me. Ngem karigituyen ket saan. Ididedi nga isasangpet na kabsat. Kasto'y tinagbalin nga saritaan mi ken ni Dani. Lydia, mapanggantulatan mga na, no, ayabanda ka. Kinapay nga nga daka dito yung kwarto. Amangan ta, agungit manin ni mami, no, mamon na nga daka dito eh. Ay, imay ko na inyo na nabasit. Day takit ti ko naking ka, puro ka ina na, puro ina na.
Di mo pampanunutin nga pakabasulam deta ken ni mami. So nga, rumar ka la. Baba mo tulungan ni Manang Lagring iti kusina. Tapnon di kastakit. Saan nga guwit ni mami ken ka? Abong ka di nga kunana kanyak nga nuwag kam kamali ka ket amangan ta pagtalawin na ka. Anya? Imbaga ni mami deta. Anya nga tinagbali na sungbat mo. Awan ti maramid ko no iso tag desisyon. Napipiya nga tapay ni daddy nga ipeteng ko ti kayat ko ngem ni mami. Sa bali ni mami, deta ti tandaanam. Sungbat na kanyak. Bimango na kayat ko idi nga sidiren ni Dani ngem nileplepak ti bagik. Wen gayam. Agdi ko saklaeng kalpasan na makadigo sa krumara ka so nga mapanggantulatan mangan. Makigidang kantulatan kada mami ken ni daddy ken ni Manang Lagring. Kayat mo gidang kayong ken ni Manang Lagring. Apay. Sa din ti papanam. Itaman laeng nga. Rumor ka nga. Sipod adakit ti pagtaingan mo. Ay, nagawis ti kiti classmates ta. Ag birthday ti Maysa ni Dayan. Malagid mo. Agpa-drinks ka no, so nga mapanak ta kunana kanyak nga sagot ko kano ti may sa akay sa beer. Amumpit din di gijay. Amudamet nga baknang ti pamilya kiso nga maramid dalat ta iti agkid na. Nga kasi di ada kapay. Saan tayo met nga agawting iti no awan ti maitid ko ang kantidad when no gatangik nga para kada tayo. So nga sapsapulin da siguro deta. Kung ada pa ikit di nga inggalot na kon gaputa addakan dito'y balay. So nga dyan makasalsali ka nakwada. Umay ka kung nakumangim, nagalasmet din tilangam. Nakadakdakkelen ti buksit mo, so nga sangkalaingin yung mamay. Kaya naman ta, dakes pa iti agbaling epekto na iti anak ta deta. Awatam? Diyakon si mungbat. Nupay agburburek tiriknak. Kayat ko nga bugkawan ni Dani. Kayat ko nga pingitin iti daydi nga balikas na kanyak. Lineplepak ti bagik. E di simre kinibanyo rimuarak meten ket napana ko niti kusina. Manarimaan ni din nga isagsagana ni Manang Lagring ti lamisaan nga pangmalman. Nga maddapay laeng nakasaang iti paglutuan. Anya deti lutlut pe manang. Ay, nagpaidaras ni mami ti tapa. Kaya't nakanutiag sida iti tapa. Mabalingay tuloy ko ti panang lutok. Saanin? Saanin ket no di mo mapatangan ti kayat na. Amumet ten di jay. Iwarsi na ti masidawen no makanno. Di na maguston ti timplana. Diyak kayat nga damanin sa bali nga di yung pagkinawatan. So nga, tumulong ka laingin iti parang isaganay ti lamisaan. When, siya kung ti makaamoy ti deta amalutluto. Napanin inayaban ni Manang Lagring ti mami ni Dani ken ti daddy na. Si marunod damit ngayon sigida. Agtugawak kumamit te idin nga mangan ngem kinunana nga wenno kinuna ti mami nga yalaak kano iti danon. So katamman deto basok ta kargami ti danon. Sanggo kayat tinalamis nga danon ita ha. Mga lakay ti medyo napudot. Kargaam ti napudot sa munto nayunan ti naramiis. Tapno warm water. Mawatam? Ay, uwen ma'am. Agidang gayon tong gani Lydia amangan. Kahit kuman ti concentrate amangan ita. So nga nagkidawak nga ilutwanak ni Lydia iti tapa. Ket apay ngamin no makigidanda. In sungbat ti daddy ni Dani. Ay saan? Mga talatan. Agiddandan tong kanilagring. Sigurado mitlay nga maudi da diti kusina da kita gaputa
Iso dapat agidalimanek. At saan mo ako nain nga? Siyak ti mangidalimanek iti panganan tayo. Iso ti obrada di kita. Natib kira balikas. Tena ni Dani, Manong Robert. Awan niya rut tinaramidak. Saan ako niya nakisango anangan. Ni manang ni manang lagring adda iti ayan digiti pagalanti makan. Idinto nga nakatakdera kiti likudan digiti agasawa amang mangan. Nga agururay no anya ti mandar. Ti don niya ken kastamit ten ti don nga pakaikamangak. Ngem didak met ibilang nga kas asawa ti anak da kabsat. Ti ama ken ina ni Dani, dumay ni Dani ti kusina, nga umay agpakada. Mami, Daddy, rumarak ada ti outing mi kaditi classmates ko. So nga saan ako namangan gaputa pangpangan tumit laing sadyay. Sa din na ti papanan nyo, dinamag ti inana. Mapangkamog ano iti may sa abar. Sadyay ti pang celebraran na ti birthday na ni Dayan niya, classmate mi kan ni Lydia. Kasta ka di. Oh, ano arud met ti regalom? Awang arud pa'y mapanunot ko mami so nga kanaklatan ti kwarta ta paalaak tulat ta idan. Oh, sige. Agori ka ha. Timmakder ti ina. Napan nangalay ti kwarta. Idagsubli iggem na ti Jack masinunoon o kasano ti kaadunang kwarta. Ngem puro asul, puro sagsangaribo. No tantansyaek amanganta, ag sangapulo ket lima wenno nabababa. Sangapulo ket lima aribo. Base ti kabingbing na. O deta, pagumaem idan. Tapnon ti kastakit. Agbalin niya naragsak ti selebrasyon. Ti kasangay ti classmate mo. Ibagam ta, no si kan tumit ti kasangay, umay dan tumit. Ngem jak kayat nga rumwar kayo, dito ikan tulatan balay. Sang kagparparabiya, ken saan kaunay ngagpatpataray, laglagipem, awan ti lisensyam. Balikas ti mami, simmungbat ni Dani ket, awan dana gurin awan ti lisensya, amok nga kabalinandak nga ilusot no matiliwa. Balikas na, simmong bat tilakay ket kastoy met ti sauna. Day taket ngamin ti madiken ka ta patpatunoy-nuyam ti aramid ti anak mo. Inikam manen ti kantidad nga dakkel. No day ta ti mangisagmakking kwa na. Sanak man nga sursuro. Kahit kulaing met nga agbalin nga naragsak. So nga inikka kiti kantidad. O sige mami, Daddy, mapanakon. Inagkan ni Dani ti inana. Kastamit din nga. Inagkan namet ti amana. Kaya di malpas na idang agkan basta linabsan naklatan nga kasla aklatara na pusa wenno aso Manong Robert. Naglabas pa digiti aldaw. Talagang agdadagsenak wenno maldawen ti kinam adda ti biag iti tiyan ko. Dakkelen ti buksit ko. Nupay kasta tumultulong aklatta gapu tao met ti bilin nga isardeng ko. Yuruuray ko nga maasyan ti ina ni Dani kanyak, Manong Robert. Agingga nga iti maysa nga malem. Awan ni diti sirrek da iti trabaho. Adda iti iti garden ti mami ni Dani. Pinayapayan na kidi makita na nga adda iti sikig ti balay. May kaman dito ay. Imma si Degak. Takkelen ti tiyan mo ah. Mano abulan detan? Kabulan akon mami ito no. O may nga bulan. Agsyam to na bulan. Amom ti babae, saan niya aganak iti may kasyam nga bulan?
Daduma, agsurok. Tapugam ti may kasanga pulo a bulan, gabot agdadamo ka. Anya ti marikrik na. Nasayait met ma'am. Anya gayam ti kuna ti doktor, di na udi nga nagpa-check up ka. Okay met ti kondisyon ti ubing ma'am. Awam met ti naibagana nga. Saan niya nasayaat nga posisyon men no? Anya man na sitwasyon na iti nagtityan ko. Kastaya. Nasayaat no kasta. Wen gaya mikamit ti bagimiti na. Saan ka unay nga kuti-akuti, saan ka unay nga agbambanno. Masapul nga iti bigat ken malem, ag-walking kang, saan nga kang kanayon, no? Saan nga adayo unay. Mabalinin dito unay tinaladan niya pag suble-suble ang. Agdamag ka kinilagring. When? When, ma'am. Agyamanak. Kinunak nga manandanagan. Endo no madamdama, numakaisagana kayo kariti lutwen nyo, ibagam to ken ni lagring ta. Agsagana, sapain nyo ti agringin to no bigat. Ore ket aldaw ti Domingo. Rumor kami. Et da kay tulayangin ti mabati kadadani. Awisem to ni lagring ta, mapang kayo iti department store, taggatang kayon para iti masapsapol ti anak mo. Mawatam? Thank you, ma'am. Thank you. Kinunak nga, dandan ni akla makaluay ti ragsak ko, Manong Robert. Gabuti ti likudan, nya amok nga sa anak akay kayat. Ibilin na met gayam di kiti banag, nga pagsayaatan ti biyag, nga adday ti saklulo, Manong Robert. Thank you, ma'am. O sige. Mapangkanta, edad kunto ti kwarta nga gastusin. Ay ba manggit din nila green ta? Bueno si kanti mapan. Tay bagam ta. O may nakikanti juice dito eh. Dinagdagos ko ti pimanaw ngem nakaragrad sakak. Kasla nagpayak dagiti sakak ngem madayo. Iti ayan ti mami ni Dani. Iti day di agundaway. Na agrubwat kamin kani manang lagring nga mapan iti sentro tapno mapang kami ti department store. Apay nga nakaruat ka sa dino ti papanam. Dinamag ni Dani. Ay nangted ni mami mi ti kwarta nga mapangkukano igatang kaniti. Arwatin ti agbalin ni anak ta. Oh, sa dinuor ti paggatangan nyo. Siyempre, ti department store, ti sumit ti bilin na. Saan nang kano kayat nga, gumata ka rin tilako iti tiyandaan. Dagiti kano nangingina ti gatangit. Manutinted na. 20,000. Huh, kitam, nasayaat ni mami ko nakking ka. Sinumet ti pakaikamangam, kuma, nga mabali namang titking ka tikas na kantidad. 20,000 a pesos nga paggatang mo iti para iti anak agbalin nga anak mo. Ket syempre gumatang kan tumit na ti para king ka tadi ket dudduan sa iti badom nga para masikog. Ay, awam met ti bilin ni mamim nga gumatang ti para kanyak. Para laing iti ubing nga anak ta ti gatangit ti bilin na. Ket siya ko na ti mangted king ka. Adda ka di ko ratam. Siyempre, at damit na. Anak-nak tibak na, ngawangkit din ti kwartak. Balikas na, mas lay bumugkaw. Kinaot na ti bulsa na ket nakigtutak, Manong Robert. Nakabeng-beng-beng nga puro sagsangaribo ti kwarta ni Dani. Nangalaan ti kwartam. Api nga do ti kwartam ket papabalunan na kalaing ni mami miti. Sagsangaribo ti kadaldaw. Nangalami ti deto nakabeng-beng-beng nga kwartam. Sangka nga damag. Basta kwartak deto eh. Ket amom, adamit kabukbukuda kapang lakagan ah. Hangat mangnamnamalatang kariti naganak kanya. O sige,
Another 20,000 para king ka. 40,000 aminin. 20,000 para iti paggatang mo iti anak ta, arwaten ti agbalin ni anak ta, 20,000 para king ka. Kaya ti gig ka makakwarta, itag kung tumit laaming king ka, no magatang ko, di kayat ko. Ada mabati, kukuam tumit laing, kaputa, asawa kamet nga dito balay. Apay nga asawa nga dito balay. Ada ka di pa asawam nga dito sa bali nga balay. Sa ludsud ko, kaputa na bigla. Adula unay, tilad na nga magmangig mo. Asawa kamet nga addakan dito'y balay kunak. Sa angkit ding adda asawa nga sa bali pa nga dito sa bali pa nga balay. Mapangka na lahat, iturog ko man. Isturbo kayo di pa naturog. Hindi kayag baybayag ha, when gayam, adamit laingin bati yu analuto nga kanek amangan tamangan kay ni Tirwar kinimanang lagring. Ay, adda. Enlightenment ti pangal daw tayo. No saan nyo nga maabot ti pangal daw, mangal daw kay ni Tirwar. Total, adumit ti kwartam. Kaslakla na ibulos ang nakapupok at tumatayab. Iriday di agundaway, Manong Robert. Mamati ka man wenno saan. Idi agarup, agwalon no di pito wenno agwalon nga bulan nga kaadda kiti pagtengan dadani. Italay nga rumarak. Wen kabsat ko. Italay nga maadak ko ti sentro. Ken mapan iti department store. Nga dati ket libre a kamapmapan. Iri agad adalak pay laeng kinagayan ayat kami kanidani. Naragsakan na kunay. Iri adda kami doon ti department store adun tinagbalbaliwan tinasao nga pagtagilakwan. Sa balin ti urnos, dagiti tagilako da. Naggatang kami nga rod kadagiti kasapulan ti agbalinto nga anak mi kanidani. Nga may nga babae, base iti panaka-examen ko. Kinadwak ni Manang Lagring nga nagpili kariti arwaten. Ket idita, mauma kami nga gatgatang, napan kami di may sa apanganan. Mangantakit din Manang. Lalo, nasapat ang rimwarken. Santa nga natutur ti namigat. Mapantay di may sa nga nangina a restaurant. Kinunak, manganta, maamon ni mamim nga iti klas nga restaurant tinanganantakit. Agungit. Saan? Saan met na nga sumurot pa iti CCTV aging gana iti dati nga department store mana. Aglang ay tamet ana sa angkit di nga kanayon talaingin na nakapupog iti balay. Imisem ni Manang Lagring. Mariknakit nakaragragsak ka Lydia. Italaing nga makitak nga umisem ka sipud simangbay kay di pagtengan dadani. Kinunana kanyak. Kailiw ko ti rumwar mana. Malagip ko ti. Ideal daw nga. Agad adal ken nawaya akbay. Kanayon ak dito. No aday diti kayat ko nga umay gatangin ket ibagaklaing karini naganak kanyak. Ngem sipud ka adda kita laingen nga rumwarak. Madamdama pa'y kabsat mangmangan kamin ken ni Manang Lagring. Inimalpas kami amangan, nagsubli kami iti department store no ayan ti paggatangan gaputa kayat kumet ti gumatang. Kadidi arwaten pare ti may sa masikug akas kanyak. Nupay makabulan laingen, sakbay nga ganaka. Si kamana nga niya ti kayat mo. Mangala kami ti kayat mo ta, siyak ni mang bayad. Manang Lagring. Nagpili ket bayat nga agpilpili, agpilpili ako may ti arwatek. Anyan kabsa ti di, asit ganak ti maysa nga babae. Lydia, si kakadideta. Si kakadideta ading ko. Manong ti kabsat ko.
Adda ti kabsat ko iti sa nga department store. Dandani di kan nalasin. Dakil kaya men ti tiyan ko. Kumusta ka? Kumusta ka iti? Pagtengan ti lalaki nga nakasikontenta. Balikas na kasla makalwag apo siguro iti iliw na. Ngem siyak manong Robert nang rugin nga nagligreg di iti luwak. Nagulbudak manen. Naragsakak. Kas makitam. Adakit iti nga department store. Inikanak ti adu a kwarta ti. Mami ni Dani katumaya kagkatang ti para kanyak it. Pari ti agbalinto nga anak ni. Oh, adu ti kwarta ko. Kitaem ti bag ko. Napno iti adu a kwarta. Kinunak niya magar-arubusen ti iti luwak. Gaputa malagip ko ti kinaragsak ko iti sidong ti pamilya. Ken ti kinaalidunget ti pamilya nga ayan ko iti agdamama ng Robert. Napamatik ti kabsat ko nga naragsaka iti sidong ti pamilya ni Dani. Sinublat ko ket siyakmet ti nagsaludsod. Kumusta da papakin ni Mama? Sandak ka di nga malaglag. Ading ko, pakawan ni Mida. Ngimkas na tumuknot sa dilangit, tigura na keng ka. Kagura na kaunay. Bilbilinan dakpay nga numakita ka kit saan ka nga sa asitgan. Liklikan ka. Ngimtsak na igawid tirik na kitay malasing ko nga sika. Agsingsingpet kay di ayan mo ading ko. Saan mo nga aramiden ti kinasukir mo kada papakin ni Mama. Iti pamilya nga ayan mo ita. Tapno awanin ti pakapasulan. Ikarkararag mo nga. Dumting to ti panawin na maawat na ka. Dapapakin ni Mama. Deta ko matikanayon mo nga ilaw-lawat. Agsingsingpet ka. Mapana kung kita dapat di ka makamek. Naging narakop kami di kabsat ko kit kalpasan deta. Timanawin iti ayan ko, Manong Robert. Pas ngay basa dito surat ni Pagayam tayo Lydia. Padaanan niyo Papagayam. Agbaliw ka din, digit tinaganak ken ni Dani, iti panang trato da ken ni Lydia. Anyan tumit agbali nagasat, ti anak ni Lydia. Ti anak da ken ni Dani, nga may santo a babae base ti eksaminasyon. Endo nubigat Yawi Smith, hindi tumanin paragdadanggay, tapno hindi tuloy ngay basa, dito surat niya na kay palaunan, ti pakasaritaan, ti biyag, kinayag. Ni Pagayam tayo Lydia. Nalaro din ti Pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa na iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin ti natalinaay nga malim ti Webes tay amin sa ngapada. Agyaman kam ting kay panagdingeg, kining kay panagbuya di programa. Ti napalabas. Tinapalabas. Namuli ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.